Yo, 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 kampret. Subuah-subuah lah main liak. Bersama Minang Gaming tentunya. Main duo. Adik sorang nan jadi, Mang. Inyo apo tu? Di jari. Tu pakai jari ucok tu. Kicuak, Al. Aduh. Rumah. Main dulu, Mang. Baa nan jopu, Mang. Ah, live lagi nyo, ah. Siang awak streaming moi, Cok. Ketik lah kato, Cok. Hah? Diketik ni bunyi apo den ni? Yo, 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 yo. Tu lah nampak ndak? Eh, dah tim. Aja. U.S. Navy Task Group 2112 consists of escort carrier USS Guadalcanal, carrying approximately 23 Avenger and Wildcat aircraft, screened by four destroyer escorts. Tu urang baliak atan mah. Ado si jauah. They sail under the command of the U.S. Navy's Captain Daniel Gallery. Gallery was born and raised in Chicago, Illinois. 1942, he commanded the U.S. Navy Fleet Air Base in Reykjavik, Iceland, where he received the Bronze Star for exceptional Ko ado urang siko? 1943, U.S. Navy gives him command of his own hunter-killer task force on board the escort carrier USS Guadalcanal. Captain Gallery was a He was really good, and he wanted to see what he could do with the ship. Nanti pindah den, Dan. But his first patrol proved challenging. USS Guadalcanal's Ndak, du muko mah den nyak du nyo tampek biaso dah. Tu mode galanggang deh. Duo. Oh, duo emang. Awak main duo eh? Sorang den bunuah tu, Bang. Kecek asa Unimate kan, ya. Aduh, ang sabalah mano, Mang? Eh, mati. Pakai apo hijau nyo, den pakai UMP lah. Gilo. Nek den baliak ketek ni. Tuh. Start lah. Mati kali, bang. Noob. Dah mati lah. Rompek lah. Ma tumpik cako ni. Oi, bugoa namo ni. Nembak manden ni. Hah? Di ma nyo? Bak sadiko, Mang, dakek, Mang. Dakek bunyi tadanga den tu. Dakek rumah den dak? Mati dulu den, ko, Mang. Ah.